Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Chapter for this afternoon, sabi say we be don promise say we go show wuna some of the danger place dem wey dem dey for inside country. We go take wuna, we go for side for Logbessou for inside Douala here, wey plenty people dem, dem dey cry on top palava the kana wey dem dey shidon for seka palava big hill wey e dey for that side. This afternoon too, we go take wuna go for Bafoussam. We talk palava some road wey just now e don make am people dem no dey fit for waka enter for that side wey the new cathedral e dey for Bafoussam. Tori too for this afternoon, we go take wuna enter for inside some village for that side so for Bakassi, na for Southwest. Dem dey call the village say Bekumu. Just now, dem dey beg na ngomna make dem kam see wetin wey dem go do for seka say water e don comot for sea, e waka kam meet up dem. Inside tori too for this afternoon, we go talk on top palava for ndamba. Sabi say we small pikin under 17 team, dem don already comot for Brazil, turn dem back for country after palava wey dem go knack ndamba, but last last, ndamba e no be pass fine for their own corner. We get newspaper dem too wey dem dey for we before this afternoon wey we go bring am. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say na only pikin wey e thief chop chair na e go give trouble for e family. Say only pikin wey e thief chop chair from e papa, na e go suffer e family. Notable Tanda Nditafai for inside Bonaberi, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. Before we enter for tori in the proper proper for this side, tori wey meet up we for that side so for Government Bilingual High School for Bonassama, e dey tell we say some uniform man, e don go knack teacher dem again for inside school. According to tori wey enter we ear, dem try for tell we say the uniform man, e vex for seka say discipline master, e talk for this uniform man e pikin say make e run. Na on top that running wey uniform man e vex, e catch the vice discipline master, we dey hear say discipline master wey dem button yi. Then the discipline master sef sef, or mistress, we hear say dem knack yi sotey e hand e broke. So just now, the woman e dey for on top as hospital bed for Douala here. We go turn back with image and even interview dem wey we don make am for inside Bonassama, wey uniform man e enter school, e knack teacher for seka say teacher e talk for e pikin say make e run. Na for inside Government Bilingual High School Bonassama wey this wowo thing e pass. Tomorrow we go turn back on top that palava in the proper. Tori sef sef for this afternoon, as we promise, we go talk this chapter for a place wey people dem dey shidon for inside Douala here. Na for Logbessou that, as wuna dey see am, and this road, according to tori wey e enter for we ear for this road, na road wey normal normal dem be don get for fix am. Signboard dey show too say danger e dey for that side, but that one e never make am say make people dem, dem no so so continue for build house. Na big big quarter e don enter just now for Logbessou side. You dey see that hill wey e dey so for that side, we hear say some house dem be dey dey wey the house dem last last dem don fall for down, as wey tori enter for we ear. And on top the same chapter, even for seka say place e so so dey so, we get big big house dem wey people dem dey so so continue for shidon for dey, even as wey dem sabi say danger e dey for inside that palava. As wey tori enter for we ear, the place e no be first be so, but na since wey dem start for dig dig careless careless for inside Logbessou, na im make am just now population for Logbessou side dem sef sef now so dem dey find difficulty, country people dem, for fear say one day, one day, plenty other house dem, dem go start for fall fall for inside place wey dem call am say Logbessou. Na for inside Douala here wey people dem sef sef dem dey cry. Road dem, dem no dey, and as wey water rain e dey pass, e dey dig hole, water rain dey pass, e dey dig hole. So dem dey beg na beg say make ngomna e try for do something on top this palava too for quarter wey dem call am say Logbessou. Na for inside Douala here. We go left chapter for Logbessou just now. We take wuna enter for different palava. Na for Bafoussam side dem. Na bridge that wey we see am, e dey for side for Eveche. Dem dey call am na Carrefour Eveche. Wey e dey so, road e don cut into two. And okada people dem wey dem dey use that road and even motor dem, just now dem be force na for pass for corner small small, and dem don block for some side wey mean say road e no dey fit for cross. And just for corner dey, you dey see say na big big hill e dey for dey, for side wey dem call am Carrefour Eveche for inside Bonaberi or for Bafoussam, sorry, as wey you dey climb go for that side so for New Cathedral. So the road e don broke, and we dey hear say big people dem for that side, dem don start check sense. Sabi say as wey that road e don broke, e don make am population sef for inside Bafoussam, as we dey hear, dem dey ask na question just now wey palava for Ngwache pass. Another one wey wuna dey see am so, people dem, dem dey try for beg na beg for say make governor e try for come do something. Different quarter too enter wey dem dey call am say Chichap. Chichap na the quarter name too be that, wey dem too dem dey for under serious danger. As wuna dey see am so, dem too dem dey ask na question if dem want am say make place e chakara before dem come for come do something. So big trouble, big trouble inside Bafoussam 1 and Bafoussam 2. We remain for West Region. Inside West Region, country people dem, na for Foumban wey we go land too for dey, wey na land, as wuna sabi, potopoto wey e don throway on top people dem house dem inside place wey dem call am say Foumban. We get village dem like Njinto, Njilom, and even place dem like Maginka and Kanonka. Some of the place dem that wey e dey so, potopoto e fall, e broke people dem house dem inside that side so for Foumban. Sabi sef say tori enter for we ear say for 2016 and 2017, the same the kind of thing happen. School sef sef for dey, one side for their window e don broke for seka palava this landslide wey e happen. Kenemo Michael Ate, wey na the DO wey dey comot for side for Foumban, e don turn turn, e waka see the pikin dem and even population for inside place wey dem call am say Foumban. And on top that palava, we dey see say water too dey throway. All the one dem so na for seka say as wey water e dey go, water dey come, na so too e dey so land e dey cut. And the man wey wuna see am wey e tanap on top graveyard, e too don go for go ask authorize for say make e transfer burial ground for e papa dem, but sotey now dem never fit for give am. So big big trouble inside place wey dem call am say Foumban, as wey dem sef sef dem dey ask na question whether governor e dey wait na for last minute, but all man e dey stay wait see as wey this palava dey happen. Sabi say 2016, 2017 wey land e be fall, sotey now dem never give dem money. So na the first waka that wey Kenemo Michael DO e go for go make am for make head count people dem wey dem go fit for take that money wey governor go give am. So na palava for talk say big big thing e dey inside we country and wey governor too e get for shine eye on top this palava. We left Foumban, we go left Foumban just now. Sorry say we never fit for continue this image for side wey dem call am say Mbouda, for seka say connection no dey waka. But tomorrow we go continue that tori palava this girl wey e be comot pikin for that side for Mbouda. Na for inside quarter wey dem call am say L'an 2000 wey some girl e comot belle. But before we comot go that side, so so palava for this wowo thing dem wey dey pass, we go take wuna, we go for Bekumu. Bekumu na village for inside Bakassi, country people dem. As wuna dey see am, na water wey e don comot for sea, e don come meet up people dem right for inside their domot. As wuna dey see am so, no be na sef say na rain e fall, but water wey e don comot for big sea, e don meet up people dem for inside Bekumu village. So just now, population for Bekumu, we hear say plenty of dem, dem don lost their cargo dem inside dem house. Mattress e don wet, clothes e don wet, certificate dem and even pikin their book dem e don wet for that side for Bekumu village. Na im wey dem dey beg just now say make ngomna e try for see something, make ngomna e do something on top this palava. People dem wey dem no sabi Bekumu, wey I talk say e dey for Bakassi side, na bakasi wey you sabi say Nigeria e be give am for ngomna. Just now, as wuna sabi, dem too dey suffer for seka say bakasi and water thing dem no dey fine, as wey pikin dem sef sef dey di waka. We dey sorry for that small image. Pikin dem sef sef dey di waka just now na for inside water, and the water e don meet up people dem right for inside quarter. The house dem, dey be build am na for dry land, but as wey water dey go for up, na so too the water e don enter for inside people dem compound for place wey dem call am say Bekumu village. And dem di beg, dem di beg, and dem so so continue for beg for say make ngomna e do something on top this side. If no be so, one day, one day, wuna go hear say water e don enter for the village sotey e carry all people dem head go for one side. So na the village that wey wuna dey see am so wey dey outside. No nothing e no dey show for that side. Thing dem, dem di wowo di go inside Bekumu village wey e dey for Bakassi side. Bakassi e dey na for Southwest Region, as so wuna sabi, and the water e be na big big problem. Na pikin dem that wey dem di sell, but dem di sell na for inside water. Pikin dem dey di waka, no nothing e no dey show head for inside Bekumu village for Bakassi inside Southwest Region. We go left that chapter. We talk this palava for this ngondere wey e try for comot belle na for inside L'an 2000 quarter for Mbouda. As we be talk for wuna, this ngondere e be comot belle yesterday, and population for inside Mbouda dem be comot wey dem be wan knack am. Ma Nadine, we go just put volume on top this palava. Just for sabi say the girl e comot pikin for yi skin, e throway am. Time wey dem wan ask yi, e try for talk say na yi sister give some leaf, e chop am. Na so the tori happen. So today we get for continue that tori, but connection no dey waka fine. So we go turn back tomorrow for say make we continue on top that palava for tori for inside Mbouda. Today na Tuesday and plenty side dey dey wey school e dey happen. Make we take wuna go for Kumbo, na for inside Northwest, for talk say school door dem dey dey lock for that side so for Kumbo. Na some school this wey we be reach for that side for Kumbo. Inside the school, we meet up na goat wey dey di chop grass, as so wuna sef sef dey see am. Na for dey wey dem don turn am na new place wey goat dem dey chop, for seka say grass for inside the school e don grow. The school sef sef wuna dey see am for corner, normal normal school e be get for dey happen, but just now, for seka palava thing wey we sabi wey dey pass for Northwest and Southwest, school e no dey pass for inside Kumbo, as wey all of the school dem, na one school wey we enter for inside, no pikin e no dey there. And the school e dey show say since for plenty time, pikin dem, dem never come for there for come learn. Grass e don dey grow, e go na only for up up for that side so wey dem call am say Kumbo. We go left that chapter for school. We take wuna talk on top different chapter now. Sabi say nurse dem for that side so for inside that Efoulan, as wuna see am, dem too dem don comot, dey make waka for vex after wey dem be knack some of their own kombi for inside hospital. So the nurse dem, dem don talk say dem no want any strong head, dem no want any fight for on top work people dem for that side. So na thing wey pass for inside Efoulan this morning time. Dem comot, dem talk say that thing wey pass, dem no want am. Dem dey beg say make ngomna e come put yi mop on top this palava. We go talk palava just now for another tori for inside that tori house here. We take wuna talk ndamba. We open chapter for sport and sabi say we small pikin under 17 team, dem be dey for inside ambassador for Brazil e house yesterday, wey dem take small mala, wey na chop wey dem give am for dem, last chop before dem comot Brazil. And just for sabi say after wey dem chop one time, na for airport wey dem land, as wey dem dey turn back for inside we country. Sabi say under 17 man ndamba e finish after wey dem knack dem for all their ndamba dem. E be end na dem knack dem for three man match wey dem play and dem no get no 1 point. Dem don turn back for country for start check dem sense again whether dem go qualify for another small pikin man ndamba wey e go happen. And for woman team too, woman team, sabi sef say we woman ndamba team dem be dey with minister for college book, Ma Pauline Nalova Lyonga. Na the woman team dem that, and the wetin wey make dem for be with Ma Pauline Nalova Lyonga na palava say e wan use dem for say make dem look as wey woman dem fit enter for inside book, say make dem encourage woman dem, girl dem wey dem no wan go school, make dem encourage dem, make dem talk for dem say school e dey fine. Na for seka why that wey minister for college book, Pauline Nalova Lyonga, e come shidon with the woman ndamba team for say make dem go for before on top this palava. 2020 African Nations Championship sef sef e go happen. Dem call am say CHAN. Na the logo that for CHAN wey dey show am for population inside Yaoundé yesterday. Sabi say this African Championship wey e concern na pikin dem wey dem dey for inside different different country dem. E go start for Cameroon, or dem go play am for Cameroon for April moon. And for palava for the logo wey wuna see am, e no be end for dey. Na for dey wey dem tell we say Douala e go get two different field dem wey dem go knack ndamba on top. We get Japoma and even the one for Omnisport for Bepanda wey dem go knack ndamba. Yaoundé sef sef e go get Ahmadou Ahidjo Stadium and a military field wey dem go make training for dey. Then we get Limbe wey for that side dem go play ndamba na for place wey dem call am say Ngeme Field, that Omnisport field. Then dem go dey make training for Molyko Omnisport Stadium. Sabi say man ndamba for CHAN e go pass for inside April 2020, and just now minister e don talk say make all committee dem dey start for work for say make work e go for before and make this African man ndamba CHAN for 2020 e waka fine inside we country. Last story for inside palava for ndamba, we talk this palava for Loum or for Melong field wey dem dey play professional ndamba for inside we country. Na inside potopoto. Yes, na for potopoto wey dem dey play ndamba. Even referee dem, even the assistant referee dem, all dem dey waka na for inside potopoto, and na for potopoto wey professional football ndamba e be dey play. As wuna dey see am, shrine sef e better better say na shrine dem sef sef wey dem dey play. As wey e dey so, ndamba sef sef for we country plenty dem dey ask am if Cameroon e dey go na for back or Cameroon e dey go na for before, for seka say people dem never fit for understand why professional ndamba dem go dey play on top this place. So na just for tell we the kind of way wey we dey suffer, ndamba too dey suffer. All the player dem sef sef dem dey play na only for inside potopoto. For tell we say e dey so, na the condition that wey we country dey for inside. Na the kind of one wey you no go fit for dodge make potopoto no catch you. And dem dey talk say make the people dem wey dem dey look on ndamba for we country, make dem try for do something so that this kind of thing dem, population no go dey see am. Na big big shame for say we get field dem for we country, but dem dey play na for inside potopoto, as wey wuna sef sef wuna see am with wuna own krokro eye dem. Na we country, Cameroon, oboso. Na so we see country for this afternoon. Na so we see country. Make we enter for newspaper dem wey dey dey for we before this afternoon. We go start with the Guardian Post wey e dey outside. Inside the Guardian Post, dem dey tell we as wey potopoto e kill one teacher for inside Yaoundé. So for the Guardian Post, dem dey ask na question or dem dey talk if dem be as waste na plenty plenty money for this national man-to-man talk wey e be happen for we country. According to the Guardian Post, after national man-to-man talk, wowo thing dem dey so so pass for Northwest and Southwest, as wey peace e never turn back for dem. Inside the Guardian Post sef sef, you fit read tori wey Donald Trump yi country e don give condition for Cameroon if dem want am say make dem so so continue for dey make business inside country. Other tori dey dey for the Guardian Post wey e dey outside this afternoon. We enter for inside another newspaper wey dey for we before for this afternoon, country people dem. Make we enter for inside The Voice newspaper wey e dey outside, country people dem. For The Voice, dem dey tell we as wey Lion Man e go dey glad big day wey e dey for on top chair. Plenty thing dem dey wey, according to The Voice, e get for make Lion Man make e no glad that day. According to yi, thing wey Donald Trump e talk, e get for dey worry yi. Again, even this palava for Northwest and Southwest, e get for worry yi. Plus landslide wey e pass for Ngwache, all that one dem, e get for worry yi. You fit read tori too for inside The Voice wey e concern Ma Pauline Nalova Lyonga, wey e don bring woman dambatin for yi corner for say wetin, make dem helep for talk for other woman dem wey dem no dey like school, say school na fine place and school na fine thing. You fit read tori too inside the same The Voice newspaper wey e concern last waka for big big barrister Bâtonnier Ben Muna wey dem go bury yi this weekend. We go enter now so for inside The Scoop newspaper wey dey outside, country people dem. Inside The Scoop, dem dey tell we as wey governor e don talk back for Donald Trump e country after palava wey dem don talk say dem go suspend any business wey dem dey do am with dem. You read tori too wey concern Ben Muna wey dem talk say na this Saturday dem go last put yi 6 feet. Na so too The Scoop e dey ask am, na who want am say na who dey throway sand sand inside garri for big man for HTTT e own chop? Na the big question that wey The Scoop e dey ask am this afternoon. Other tori dem, you fit for read am inside The Scoop newspaper wey e dey outside. The Median na some other newspaper too look for inside, country people dem. Inside The Median newspaper wey dey outside, wetin dey for up inside The Median? Dem too dey get their own chapter wey dey talk for we this afternoon, country people dem. Median e tell we say after national man-to-man talk, e dey ask if dem go make any change for we governor for we country. Question wey The Median e dey ask am. Inside The Median too, you go read tori wey concern Dr. Efande John, wey na e go shidon half time like mayor for that side so for inside Buea. Na so too The Median e tell we palava the new big man wey dem don put yi for half time for lookot Limbe Deep Sea Port wey dem don put yi for chair. Tinto Council sef sef e don send congratulate for Nkunkuma as wey e go glad number 37 year on top chair wey we dey come for dey tomorrow. Other tori dem, you fit for read am inside Median newspaper. Municipal Update too na some other tori wey we look for inside. Inside Municipal Update, na just for you for buy Municipal Update for sabi the kind thing wey Professor Maurice Kamto e talk palava for Ambazonia. Wetin wey Professor Maurice Kamto talk am, Municipal Update e get that answer inside. You fit read that chapter too. So for inside Municipal Update, you go read tori palava Trump wey dey talk, e dey ask question if na for seka palava say e don be unpopular wey e make am e talk thing wey e talk am for Cameroon. Question wey Municipal Update e get the answer for inside. Na the tori dem that for this afternoon, country people dem. We go meet up for 8 o'clock with other tori dem. Big thank you for Danny Warenzede wey sef sef e helep we for this side. Thank you too plenty, Zephyrin Gondji, Malis and Nadine. We go see tomorrow for same time. Make wuna hold am tight.